tuchung i film shooting u chu, hoilai scene khu hahsa nasa pen ham neo khat nasei thei dem na, Jennifer film chu. Hahsa kasah pen na chu. Ka le mau ham, hoilai ko ham. Ka vang chu ken nop kasah e. Okay. Ahivanga, ipi ti ham, kipa deuva um ho na, chu kei kahi thei lou. Chuchu hinte. Hello, mipi teho nabonchauvin nilhah pha. Kei kahi le Tony Sangboi, tuni khoa chomcha khat kahung kihouna diuva, promotional kahung kibolnau chungchanga kahung toukhom diu ahin, imadang ahipon, tulai tah, nana het diu ahin, hello, hung nom maithei chu, Thadou Kuki feature film, Jennifer film chu, mipi le japi, vannoi leiset ti jong ta, vet thei a hung um ahitan, kanam jem mang ho dinga, hiche chungchanga chu kahung kihoulim diu hintin, chule a film chungchang lang chomcha khat dialogue kahin jep diu hintin na, ipi jongle tuin amasapen in, kei kahi le Sakhaopi Production a dinga director kahin, ama le tuchunga hi negative role a dinga main point khat ahin, ama le ihetsau ahin, Jenny Kim Gangte, tuchunga Jennifer film a main actress nu ahin, amasapen in, thudoh neocha cha anopna dingin hung kidong uving katin. Keiho hi, ti sei dam, midang company banga, ei promote diu jong um behseh lou, keiho le keiho hitia hi, luck, iti sei dam nampi sunga keihon luck ding dei jeh a film bol kahi pouvin, kabol thei sun u Kuki film hi ahin. Yes, mipi te hon nei support diu kanom uvin. Amasapen in Pu Somai Khongsai, amasapen chibai gabol te. Tuchung Jennifer film a, iti sei dam ham, pan nalah hi nalung uai nam, nalim namel toh, narole toh, kitoh chet nasah nam, ahilouleh kadei behseh poi, nathem jep poi, neiti ngam am neo khat gahoulim temo. Sei dia chu film tho kiti na. Role hoilou hoilou jong thupi pon. Ya, acting na, pha hung doh thei le, che hoi di, ahin. Ahoi mama jeng film chu ginchat sang i vet le na. Anu, wow, wow. Kanam mi hon jong, nana vet diuvin, kan ti mu ve. Releasing jan a chu nalung lhai nam mihem hom chen chu. Releasing jan a chu kagel sang in na. Mi tam lheh jeng in, ei gari traffic jong jam jeng in na. Ti bok kan. Kalung dong hei jong. Enge. Ama gahoupi pai kit ing katin, Pu Somai hi kei a dinga khankho a pute ahin, ama hi tuchung gal le tol jeh a Churachandpur Lamka khopi sunga hung um kha ahin, nang hi Kuki actor la dinga fitness lampang ngai sang pen a kana het masat na hin na. Ku kahet kit lou le kum 3 masanga The Mother Day a hung chu na fitness ahoi jeh a chu main villain a dinga kana kikou na hin, ina kitho masat pen na film jong chu na. Ginchat khel in vang chu lockdown lai ahi jeh in na hit behseh pon. Hit behseh. Ipi jongle kipa na tuin guys, kakoma tou Jenny chomkhat gahoulimpi u hitin, Jenny hi tahsa mel a mi pao behseh lou, mel ve lou chun ngui hiu hiu jeng na, masang la Lenchonghoi kiti nu chu bang jeng. Ahivanga, anom a, nom na, isei chu nom kha lou, kada ati kha lou mihem ahin. Gamtin gamtang kan sei kei lang um de hin. Actress nu ama oso ta na ja nom deu hin na, Gangte pao aman em, Thadou speaking aman em, chama thu thu tan tin. Jennifer film hi, iti sei dam ham, nalungdei banga acting nabol doh hinam, ahilouleh naginchat khel a them nakisah em, ahilouleh vat kasa jep na nati nom am Jenny, kipa um lheh jengin Sakhaopi Production ten, nang tabang nungah melhoi na Kuki film a dinga tha le jung hung sem. Nang kakimu kha jeh uvin kakipah lheh jeng uvin chule audience ho nang jal in nang mihem tamtah in eipahcha uvin ipi jongle makho a hi acting lampang chu ihung che jom diu hin tin, tuchunga na film panna hi nalunglhai sel nam ahilouleh na acting pe hi vat nasah jep em, apha nai nati em, ahilouleh na role toh, a story toh kitoh a acting nabol doh nam ti pa hi na, mipi ten ahet nom diu hin. Kipa ume. Tuchunga acting vang chu themkhat vat jep kasa in na. Hinge amun a vang chu kihe doh lou, ahivanga chu releasing jan a chu kakivet le ipi ti ham, kalung lhai lou. Film masa ikimu kit kahse na chu chea chu kalung kim jo. Wow, wow, wow. Tuchunga chu kabol khel a vang chu kati lou na, ahivanga chu 100% kapeh thei lou hi. A location a gamlhat val viang chu hin tin na, keiho location a kache che nau a kalho mang pai ji ta chu. Ipi jongle shooting nau mun chu nom nasa am? Hinge amun chu anop e, ahivanga chu lampi hi themkhat che vil va vil na hahsa jep in na. Akhut toh hile, nisat toh hile, kavom lhah jing. Ahivanga chu a film a chu makeup jong aum in, baby jong athem in na, chujeh a chu vet thei ham ham kahin na. Kamel jong hoilou di ahi, ahivanga chu kei jong chu kagel thupi pen chu acting ahin na. Okay. Acting chu, focus. Focus pen hi jing. Kipa umin, amel kikhel leuva, tuchunga Jennifer film chu pan ala hin mipi te hon nana vet teng leu. He ka cho ta ta sangin a vom ta ven ti mai thei a. Ajeh chu a kisuhdop na jong um, a dammo na sin jong um. Ti si dam mihem chu a role toh kitoh a makeup nu hin a chei ahin. Tuni hin makeup nu a hung le nom den dei hin. Amang ka information ka pe man pouvin. Tu hin Pu Somai Khongsai, film kiti hi upat gollhang thu a ha sei lheh jeng ven na Pu. Hichu nang ipi na gel em, nangma het dan a ipi ngaidan na nei em, upat nang tho thei, tehse nang tho thei na ti tho em? Kei gel dan a vang chu, eiho society a hi chi i ha sei uvin na. Chi ga sei nia chu, Meitei ho na, tin le Kol ho, dam tin ho ga vel le, amaho ga sei le, gollhang um lou hin na, te sei le, ahung gollhang na, ahung kichim ho khu, side role nia nia ahung kichim ting le min, acting ho an dei ting le, main role an tu bou hin na. Ola, ola. Meitei ho, nan chu, Kaiku ho, Boni ho, ngaisang bang khun. Eiho hi kingaisang le na. Inam sung chan gei a khangtou diam na, ti jong hi. Khat um hi na. Ti chu. Kanam mipi te ho koma. Ya, kanam mipi te ho ka tep mun chu, upa gollhang nupi um poi na. Film a chu, nu pan na ding hung ding na. Pa pan ding ding, thil le hung hi ni le, ngaisang kiti chu. Ana hon no, Meitei te ngaisang bang uvin. Eiho nam sunga, eiho nam sunga na. Upa nupi ho na. Kidom tou te kati nom. Asei chu adih mama jeng, asei chu seidoh got lou ahin, aseidoh thei lou ahin. Upat gollhang thun boi lou un. Atho ho chu acting thiam na run ve uvin chu na kin u ahin na. Mipi ho kon jong support ka ngaicha mama uvin tu hin actress nu a chu kit tau hitin, film hi, damsunga chi thei, chipi thei, thou tai na ti em, eimi sunga hin na, ahilou le social media thu lam leng ho jeh a lungneo na jat jat na nei ji em neo khat la, sei tem. Henge film tho vang hi asitna a um behseh pon na. Plus, status ki build up jong na hi na. Ahivanga chu film hi ipi ti ham. Sei, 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 nom na lunggel sei la. Kei a hoitah a focus thei ding ka gingcha hi na, eiho society vang na. Henge India sung Delhi ho lang dia kisut thei hi le, like, ei society sunga vang chu khanthouna ding kamu behseh nai pon. Di. Ahi vang. Asei chu alunggel a chu kahet ahi na, neh le chah hol la tahtah thei ahi nai pon, Kerala chepi thei ahi poi ti chu chu adih ahi. Jangpat na asei jong chu ajeh chu cinema hall ga nei hitin Tuibong ham New Lamka ham in khat ani beh nei jong leu hen. Actor actress hong chun phatecha rate khat kinei ding, public in ei support diu, sum muna kanei diu, chu asei got ahi, aseidoh thei lou ahi. Delhi lang ga pha pon chu kol le vai ho bangin, na, America lang ho khun ki shooting jou hen nang le i film chu hung changkang dem ati got ahi, o, hethem got ke. Ipi jong le, amel hoi ni Kuki film a hin manchah jing din i kinem uvin, tun Pu Somai Khongsai a, eimi film toh, kol le vai te film kikhetna neocha asei tem o Pu. Discipline anei dan ho, actor actress ho umchan. Nang discipline ti le ho hi, discipline vang ti i vat tho uvin na. Director pa ga ja lou, cameraman ja lou na, ti hi i tam lheh jiuvin na. Teng le, shooting pet lai jong le, kol jong le, kol ho vel ga kila na. Ti ho khu i bol nom uvin. Eiho hi na, thei lou chu, sei na chu. Shooting pet va chu, i lungthim pumpi pi lou le, ja Jennifer sei tan na. Acting ka dei lou nang tampi um e ti ho chu na. Chu vang vel seng ama chu cha chu, ipi, aboina chu um poi na. Ama ka ti ni jong chu hi di pon na. Aboina um poi ma chu, ama chu akigo a go vang a chu, camera a kap ting le, a screen le, a chu kivet le, deimo na. Ahung le pha chu akideimo hi na chu chu hin. Eiho a chu, sei na chu, boina ngen kisei, shooting ding nikho kisei le, ka boi a chi mi e, nai kiti u, mi a chu mi shooting ding a kisei le, kituh chat a mi phat chat a ka lhung u. Chuchu, a kikhet na tam. Chuchu ipi ti le na, midang a toh a kikhetna chu. Number one pay, na, sum le pai dinmun. Kigel a chu, director pa chu nei pe ding hinam, producer pa nei pe ding hinam, lou le kei kin an, kei kin toh amaho kin ka kop thei ding ham ti pa i sei ta ji ji va he. Chule filmmaker ho jong kilhasam in, actor actress ho jong kilhasam ve na, kibang chetna lai jouvin, kidem thei um pouvin, kidem dem jong leu hen kana lou ding sunga chu, chu cinema hall bang kana jou hen nang na mi pum hu hu a sang sang na i vet peh uva feedback jat jat i ja u le bang thanop um ding ahin. Tuhin film lang a lut kit tauving katin, tuchung i film shooting u chu, hoilai scene khu hahsa nasa pen ham neo khat na sei thei dam na Jennifer film chu. Hahsa kasah pen na chu. Ka le mau ham, hoilai ko ham. Ka vang chu ken nop kasah e. Okay. Ahivanga, ipi ti ham, kipa deuh a um ho na, chu kei kahi thei lou. Chu chu hinte. Asei chu, kipa hiu, smiling face te na um hep. Bol thei be lou le. Ahivang a perfect thet hi, ama kisei neo man chu na film na ve da kha ve na te. Pu Somai nang la hoilai tah hon na lunglai tong kha pen ham tu chung role a hi na iti sei da ham. Easy na sa na pe, nom na sa na pen scene khu ga sei te mo pu. Nom ka sa na pen chu Thangboi kan lhua lha na kha la. Chama ka thang ki be hu ye la. Thangboi to kong su te la nom ka sa na. Apa na jin ka pa ka pe ji na nom ka sa lai ta kha sin lai ka la. Ile, thu nong ki be ji cho. Jenny le last fighting a Pu Somai Khongsai Pu Mahajon Thongpun na khut ahin mana jungle scene a na nan lhaipi nan kai phei na khu hahsa na sam. Chulai vang chu anop e. Kichim man lou na, anop um he chu. Okay. A film na ting lou na diu hin na gamla kai phaliang liang he numei nu a sambo ching a. Ai pi jong le tunin crew member ka tam pouvin, idam le Sakhaopi Production te hin ajat jat kan bol diu hin story ho kingaito lai tah hin, ana ngah lel hiuvin nang mipi te hon nei support nau thupi pen ahin, i film u hi, i film u ti jeng u te, i nampi u film ti tau te. Keiho Kuki film chu eiho film hi soh kei jin, ka ga seinom pen chu ka nam jem apps a ka jo u ahi tan, hichi vang hi soilou a nei na vetpi diu ka nom uvin na. Film making ahahsa behseh jeng in, a film bol hahsa hilou, sum le pai ahahsat jeh a chu kan kijo u ahin, actor, actress ka um soh kei jin ka kim hi jong le veng. Chan chu hin tin keima a kona, Jenny hin ipi asei nom em na, ama hung keiho tulai tah a Sakhaopi ten ka kithangatpi mama u banga, nahon jong na kithangatpi diu ka nom in, anam mipi te koma, ahilou le fans ho ti jong te angaisang khat le ni na um mai thei ju, haters jong na um mai thei ju. Amaho jah dinga chu ipi asei nom em. Khai le kipa um e, tu chunga film hi janlhah pung 8 a chu ka nam jem apps a hung ki release ahi na. Aman hi tam jep le jong nangho support na ka ngaicha uvin, nangho nei chohpeh u le keiho a dinga hi film tho man jong umlou ahi na. Hijeh chun na support u ka ngaicha uvin, chule tu chunga film hi kei a dingin jong a special mama in na. Film dang ho i vet le anunga nom in um khalou ahi na. Tu chunga hi kei min in kijang jong kei jong ka kiphat lam in na. Ahivanga chu ka kipah jong ka kipah in, director te chunga jong kipa thu ka sei hi hen lang. Chule film hi lungset tah a nei na chohpeh diu vengin ka hun ti me, ka kipah e. Kipa um in Pu Somai phat ga pe kit uve. Kei chu le Somai ka hin, ka fans ho nong. Ka fans ho ka tam nei tho in na. Adi. Sei dia chu fans ho ka tam nei in, ka fans ho nong. Tu chung Jennifer film hi ave nom tam in na. Nangho nong na choh tei tei dia kan ti na. Tam le lhom in ti le sana tam jo ang chu nan pe di thei na extra jong. Good. Ti chu. Ina chohpeh tei ding ka ti, min tin la ka nam mipi te ho nong. Ina vetpi, na vet nom lou jong le, nan vet doh teng leu, a story chi dan nan het teng leu, na lungset diu ahin, ina chohpeh uvin lang, ka nam mi ho nong ina vetpi uvin lang, ka nam jem apps a um ahin, anei nai lou ho nong ka nam jem apps na download uvin. Ti chu kan sei nom e. Tu hin, tu chunga negative role a kichem Pu Somai Khongsai jong achunga ka lung oi mama jeng in, acting a strong in, min asei uvin, feedback ho ka jan, acting over acting pon, natural tah in asei doh ati uvin na, ka kipah lheh jeng in. Chi hi director ho, filmmaker ho dinga thanop um tah khat chu, i crew ho khat, min ahin sei phat pa ho, lunglhai um a um jeng ahi. Na vet teng na het diu ahin, a film khu ve leu chun mi that, mi gimnei, mi phalou, numei a lip sum a kitah lou ho thusim, hiche thongpu dinmun khu aman atuh ahin na. Amin toh, a character toh kitoh chun ahin bol doh ka kipah lheh jeng in na. Kaipu, machal jing in nang, tuhin nang ipi sei nom na nei em mo? Film chungchang lampang ki support di dan. Kipa um in. Ka nam mipi te ho, nabon uvin, ka jana sang pen kan pe. Tuchung ka film bol hi, ka nampi te ho koma seidoh nom pen chu ahile, nam sung uva film langa kitosot jing u hitin, chu kitosot vetsah in tuchunga ka film u jong, Jennifer film kiti jong hi, ka nam jem apps a nei chohpeh diu vin kan ti mo ve. Masapen in. Ban le, release ka bol ni vang chu asei uvin min. Na. Anom e, na film hi chulai role a kikap la dingin, ana sa loi he, ati uvin. Ana sa loi chu na vet nom le ka nam jem apps a na vet diu hin. Tile, kitosot na jal in. Kidopto. Kidopto, kitosot na. Na jal in, ka film u hi, alhom e, atam e ti sei poh le hel in, ina chohpeh diu vin kan ti uve ka nam mipi te ho. I film u hi umdan chu North East level a i film khat kol le vai hon Stage khat, thil khat hin peu hen nang hin kou ta lou. Nang wan na te. Ahung masa pen ni ka he. Wow, wow. Nge kipah le ye gen na. Tua hi filmmaker na kidei chu. Ka film bol hi ichan a, kol le vai te toh kitet thei ham, tribal sunga ichan a, mi het thei hi dem ti pa, kitup pi pen hin, chu chu kisei doh ngai pon, ipi kingaito ham ti pa chu na. Best film, best actor, best supporting, ajat jat um ahin, best actress kiti ho hai, chu chu imasang uva kinep nau khat chu ahin, tun nunga jen in achaina dingin, na lungoi mong mong nam kati le, ka acting kadei be poi ni tin na bol lang a chun, ipi jong le, tu chung hi story unique na sa tho bang. Tu chunga story tobang hi film dang a jong um kha lou ahin na, eini sunga. Hijeh chu special mama ka sai. Special na, aman special ti le chu special mong mong tai film chu. Keiho, iti ham keiho bol mai mai ding ti tau te. Hijeh chun athupi pen chu, nei na choh peh diu chu hi jeng e, sopi te ho. Ka sei sao deu tauvin, hiche hi podcast adu dang hi ding pon, keiho thum ka ga kimuto jeh uva chu tun nikho hi, ka film u chu athupi pen chu apps a um tai ti pa chu kan phondoh hin tin, nunga jen hi jong kipah um lheh jengin, sei ngai ten keiho thum ka kivop jing uvin, ka kimuto jing uvin, maban a jong hi, itobang story unique khat kan bol kit diu ham ti hi nai thim kit ahitan, ipi le film, athupi pen chu budget ahi jin, budget dungjuiya chu hoilai gam chom ice lah bu bang lah chi dei jong le na, um ahi. Chu chu lunggel a kinei soh kei in, hichu jouse success dinga Pathen le mipi hon nei dop them lou le, imacha kahi lou diu ti jong kan phondoh e. Kipah e. Yar.